Baba! Wa rre evba, ọ deghẹ ọ vbe to mwẹ tota, tota, ọ si ba nẹ, ọ gbọgbọ lọ de, ga, ọ rre ban, u ya nọ wẹ, de ra wu nẹ a, ọ gha wẹ, ẹghẹ ne wu nẹ, wa gu mwẹ do, u khama mwẹ wẹ, de ra wu nẹ. Wọ khama mwẹ wẹ, rhie ma ru egbe wa, ọ rhie serious. Ka ma ru, u travel. Wẹ, isẹ yi do kpokpo yi, isẹ yi do kpokpo yi. Go wa to ha gẹgẹ, go wa to ha gẹgẹ. Go wa to ha. Baba! Baba o! Faith, egbe ma rẹn ra wẹ do te ra. Okay, brother, I can send it to him, well. Erha mwẹ rhie okhuo wa. Ọ wẹ ne I tama wẹ wẹ, de ra wu, ọ wẹ ne I do tie, ọ wẹ do ma ewu, ọ wẹ ne I tama wẹ ghi ye rre owa, rhunmwuda irẹn sẹtin ru kpọkpọ sita, egbe wẹ yẹn. Faith! Baba! Faith! Baba! Faith! Do I say that? Baba, no. Ma wẹ ne mi gbe wẹ na ye hia, a ma wẹ a te gie gun wẹ do ma wẹ a. Ah! Na wẹ, ni kwa ma ghi di. Ẹ ma wẹ, ẹ ni mẹ ka yi. Baba, you no tell me no na. Oh, brother, tota we mu wẹ a. You no tell me no, you go out na. Baba! Faith! Uwẹ na baba, mẹ gha sẹ mẹ yo, mẹ wo dia gbe wọn, baba, mẹ wo, wa ghe mẹ gbọ. Ni wo si wa gbe wa. Uwẹ ya ya. Baba, you tell me wo dọ ni na. Faith! Faith! Ah, wa o, wa Faith, wa o, wa. Baba! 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 Egbe ma rran na, ma wẹ te do tie ọtẹn rre, ma miẹn akpa vbe owa. Ọtẹn ra? Ọ wẹ gualọ khian. Egbe ma rran ne uwẹ na do a gualọ ọtẹn. Uwẹ ke gualọ iran sẹ owa, erha uwẹ na ku. Ẹghẹ ne ọ ya mu erha rrie hospital, u do a gualọ etuẹn. Vbe ọ je na, vbe ọ je na. Mẹ gu mwẹ lele wẹ na koko rush wa. Ah! Landlord! E pant nọ, e pant. Ew! Pant nọ nia. Iye mwẹ. Ọna wa ye ko, I ma gbọghọ. Landlord, u ye ke bedroom. Ah. Eh? Owa na ya kpọlọ, ghi yo ko wa kpọlọ, u ye ke bedroom eva ni. Unu, a wa gbọ ya. A wa gbọ ya. Ọ wẹ mẹ yi wọbọ vbe abọ. Ẹ ọ. Iye. A wa gha gu ẹre ugba ma vbe agbọn. Ewu, ukpọlọ ya bọbọ mwẹ. A? Wẹ na nẹ mẹ wẹ vbe a ru ekebe, I kevbe lele. I kevbe lele. Unu na wẹ vbe a ru owa mwẹ. A ma gbọghọ. Landlord, dede ne uwẹ kevbe suẹn kevbe ye kevbe. Ẹ, unu wa hẹ pẹnti, I tobi, unu do hiẹ yan mwẹ. Iye kevba. Uwẹ sẹ ne u ma wẹ ye sẹ ma gbọghọ. Sokpan emwa ne egbe ye ọkọ na na erhunmwu na, iran ma ye ma, ma wọ ne wa kpe, abe pẹnti wa yọ. A? Uwẹ sẹ ne u ma wẹ ye sẹ. Ne u ma wẹ ye sẹ. Sokpan a wa gha guẹ, ekẹn isi ẹre usọ. Iye landlord ghẹ ro vbiẹ mẹ, I ma ghi rhie iye kevba. Eh? U ghi ro vbe imẹ ba na nẹ. Owa na ya kpọlọ, iyoko wa kpọlọ, ghe bedroom, ghe toilet. Eh? A na do miẹn iye ke bedroom, ọ wẹ I do lẹ yi. Landlord ghẹ ro vbiẹ mẹ o. Ẹ i mwẹ gualọ ni ghẹ ro vbiẹ mẹ. Can't you change the matter? Who fear where they fit? So we don't want you are just sensible. We want at all fit. Huh? When you mess you, want to take after your mother. When you know what you mess you are. Huh? The common sense, woman. Yeah, the time we see my man. Can you deny for me? Faith, ọ wẹ khian vbe tua ye. Erha uwẹ gha tobọ gie uwẹ gbe uhunmwu ni, ukpu uwẹ nọ ne uwẹ gie gbe uhunmwu ni vberriọ, u gbe gue nẹ. Iye ọni sẹ o, ọni wa kọ sẹ, Sunday school teacher time ma ni ma gha ya to ghe. Ude ni ma te nu wo vbe dẹrẹ ọmwa. Oh, what would U ya ghẹ. Ife, u ya ghẹ. Ẹ, baba, ma ghẹ. Ẹ bọ wu. Ife ni fẹ ko ta, baba. Uwẹ vbe ẹdẹrẹ, unu vbe kpẹn ma rẹn je ne okhuo. U khian rush a rrie hospital. U na imẹ ọ rhie igho nuẹn ne u mọmọ, ọ ma rhie nuẹn. Uwa kpa kherhe, iye ẹgbẹe ghe meeting na wa rre. Ọ na wẹ ne ọ rhie igho ni emọmọ, ọ na wa sa mwẹ wa ke 20,000 naira, ọ na rhie ne iye ẹgbẹe. Ye Fẹdi, iye mẹ ya wu fẹ, ye Fẹdi. Igbe mẹ, egbe mẹ mu ye owa. Ye Fẹdi, iye mẹ ya wu, iye mẹ kpo igho otọ, iye mẹ si ọmọ igho otọ. Ma mi igho, ye Fẹdi rhie igho mẹ wu, mẹ igho, mẹ na yayi. Iye ẹgbẹe ire na rhie igho na mu iye ẹgbẹe. Nẹ vbe judge. A ba wo gia sian. Nẹ iye Fẹdi, Fẹdi ọre ya ma wẹ vbe church. Ẹ tata, ye Fẹdi ghẹ, iye mẹ a wa wu. Ada mẹ ye vbe na de otọ, ọ na de otọ na wu. Ẹ, a mu ye vbe otọ, mẹ vbe a mu otọ. Iye mẹ na wu, iye mẹ na wu, iye mẹ na wu. Mẹ a mu ye otọ, mẹ vbe a mu otọ. Ikun ovbi enogie ma ke dee. Ma wa wẹ guan. Ọtẹn mwẹ Akugbe. Ma sẹ ọghe enogie. Ma wa tota. Mẹ na khẹ na mu evbare rre. Odẹ enogie wa yo. Ẹghẹ mẹ ya tama unu. Mẹ i ghi kun na mu ye iba enogie. Ikun eghọn, ọ gha kpe gbẹdu, gbẹdu, gbẹdu vbe evba ni. Ikun Ẹdo ni ma do wan evbare ima, wan ima vba. A ya mu efi ye kẹki obọ nọkpa vbe odọ ni. Ẹ i na wo ya. Egbe giẹngiẹn mwẹ. Ọ ghi ye kẹki ne a ya mu ikun ima ye ima danmwẹ. Iba ọghe enogie ni canopy nọ mose mose yeye. Emwa hia ni sẹ ekpe. Ni vbe ba studio vbọ. Emwa ni hia ota ye. Emwa na mu ikun eghọn yi, ne ọ ho gbẹdu, gbẹdu, gbẹdu. Ikun ima ni vbiẹ do, a mu ẹn yi kẹkẹ ma vbe danmwẹ, a vbe rre evba, avbe driver nọ mu iran rre. Ivbi garage ni fi ticket, a wẹ ne iran ku na vbe. Ẹ wa kpe yi. Iran ku na vbe. Ewu. Ẹ na kpa vbe. Iran ye ẹvbo na khian na. Ẹ di ikun eghọn a rrie kẹki. Ne ọ ghi ma rre adisi ba ẹre, iran na mu ima fi ye kẹki. Ha, emwi ne iran ru na, ẹ i emwi ne ọ gba ye. Ẹ i emwi ne ọ gba. Sokpan, a vbe ghẹ ghe obọ vbe, wa ghe wẹ, orhu enogie na nian, vbe a tie ẹre eghọn, ọ i ya mu nian dee. Akugbe, wẹ a ta na ẹn. Ẹo, enogie, ovbi Ẹdo ta. Ẹ nọ. Ne ọ do rhie okhuo, ovbi Ẹdo ta. A ghi re eghọn vbe uwu iran. A ghi mu ikun eghọn rre na. Ne ọ ya ka obọ danmwẹ, enogie wẹ ma lele lele Ẹdo. Erriọ khare, erriọ khare. Ikun ima i lele Ẹdo. Ẹ nọ. Irẹn lele lele lele, lele lele Ẹdo na, irẹn lele Ẹdo. Ọ ma lele vbe wa ya ta na. Ẹguae mu nọba, ẹ i mẹ rhie na. Rhunmwuda, emwa rrọọ ni, ọni wa mu Ẹdo rhia ye obọ. Wan, ilele ne ọ wa rre otọ tẹlẹtẹlẹ wa dee, iran ọnii iran fi ẹwe rriẹ. A wa, mẹ kue yọ. Iri owa. Ọmọ a na vbe gua o. Mẹ, a wa, mẹ ne ti ye gbọ, mẹ ne ti ya o ye gbọ ni, mẹ a ye. Igua, igua. Marede. Ọsùn, ọsùn nẹ. Amarede. Ẹghẹ ma ke rhie emwi kpa ẹ wa ye na. Wa tọ. Ẹ, ọkpa nọ kpa nẹ. Ma uwẹ nẹ, ma fe nẹ. Mẹ i kpa ghẹ, na mu rere, na bẹghe wẹ mẹ ọ khian ọkagbẹ. Wẹ na gha deputy, that is my vice ọkagbẹ. If you know, I dey. No, nobody can change my destiny of my ọkagbẹ. Who can take destiny? I will fail here. Who wan change my destiny of my ọkagbẹ? Ẹ rọ nia. Mẹ a ọkagbẹ gha vice. Ẹmwẹ ne ọ ye, ewu ebu. Ovbi ọkpa vbọ, ọ ni vbe sẹ adudẹ ọghe mẹ. Sokpan emwi ne ọ sunu vba, ọ ni iran gu mwẹ tama ruẹn. Anini, ọ viẹ. Erriọ vbe rre, ẹkun mẹ ya dee. Yọ vbe sẹ dia. Ọre o, I wa bẹghe ẹ na wa la wa. Rhunmwuda ẹsọn ẹrọ, ẹ gha gu ẹ gha gualọ ọmwa dee. Ọ rhie ye, a ye mwẹ rre. Ẹ o. Use, ẹsọn ẹrọ, a wa tọlọ vbe gie owa. Ma te yọ ẹ, ma te yọ ye ye. Ẹ mi gbọdọ, ọ te mẹ fẹ ka ma ma mu ka wa. Ee, ma so ra agbọn na. Ne ka vbe koko ekpe ni, ẹ ya ka vbe ya de. Sokpan, iran wa mu ka gbe ya ọmwa nẹ. Go kpokua. Iran de ti bi. Iran ne wa ọdọ àwọn wa. Iran ri otọ. Da mu do ka gbe ni a mu ni. Iri nọ ni ma eva vbe a ye. Obọ ya vbe te mẹ nọ wẹ, ọtẹn nọ kpa gha rrie awa na. Ivbi ẹre vbe ẹvbo. Iran wa vbe ẹvbo. Emọ ne ukpọku ẹ ivbi ẹre, they get money. Iye ya sẹ ẹvbo ya ye. No, no, you go, I will just say, Maybe so they go. Ẹ o, Eko, a wa be Eko wa. Ẹvbo ebo. Ẹ wa ye igho kpọgua. So, mẹ bẹghe wẹ a gu na ma nẹ. Ẹ wo jẹ tuẹ baba. Mẹ wẹ ne na wẹ na. No, no, I want it there. I want it. E don come. E don come. So, mẹ ri da, mẹ ri da. Mẹ de mẹ a tie yọ di go. Million, million, no. Over here, okay. Million, million, wa nọ. Afẹmẹ rọ. Afẹmẹ, afẹmẹ. So, mẹ ye ye na tie nẹ, ọ bi mẹ. Erha ma gbe, erha ma gbe, erha ma gbe. Ao, nene ọ ma ghẹ de ibiẹ ghi vbo? Ẹ, ne uwẹ vbe rhie ye ni wẹ, ọ wẹ ọmọ te kpa rria wa, ọ gha biẹ otọ, ọmọ khẹke nọ wa. Otọ ọmọ wẹ rhie te vbe kpa rria wa, wẹ biẹ, wẹ biẹ. Kakabọ, nene ọ ma ghẹ de ibiẹ ghi vbo? Ọ te fo, ọ te fo. Abọkẹ, iran ya odian ya ma. Eto ni kẹ, wẹ ma rhie wọ kpa rria. Ẹ, ba, iran rre odọ ni. Ẹ, wẹ, ẹmwẹ vbe ebo odọ ni, a i wa kpa isi na rre anyhow. Lucky mẹ mwẹ wẹ, I vbe tama iran na wẹ a rhie uzọla eva. Wẹ, abọkẹ tọ, wẹ kẹrẹ na nia. Uwẹ khian ka ra ya, wa wẹ ọgẹgẹ. Ẹ, ba, ọghe ni wọ, a wẹ na ka ya nia, wa wẹ, wa zo emwi na mu ẹre. Igho na ka ya sa nia, igho ni ẹdẹ ẹkpo ghi ma. Ẹmwata ni. Ẹ, ma wa wẹ te zọ yo wẹ, uzọla eva ẹ i mẹ. Na wa wẹ ye otọ rẹ. Igho nọ rrọọ, afianma ẹre rre. Sokpan ẹghẹ ne ọ khian wẹ, ọ wa re. Igho wẹ. Ẹ, vbe ma si ẹm kere ni, ni ma rẹ kpẹ itai. Wa miẹn ene na. Wẹ khian kpẹgbe nian. Jesus! Ọ, Jesus rre evba, ma bọ Jesus na, wẹ mu Jesus. Ah, wa ma bọ yan. Ma bọ yan. Jesus rre. 2 million naira. Ẹhẹn. Emelu, ẹhẹn, emila, isẹn. Ẹ to wa yẹn. Ẹ, iyan. Ẹ o. Epa, emwi ne ọ khian wẹ, e list ni wẹ a rrie. Ẹwe, ọ ghi za khuẹ, ọkọkọ na gbe yọ, ku vbe ọre na khin na rẹ. Eni mẹ gualọ, eni na, ma tobọ ima organize emwa ni, emwa ni ma khian ru, eni na, ọ ma concern uwa. Ah, ọkpẹ ya fẹ, ọkpẹ ya khin na, agbẹnẹ na. Eni sa mẹ ya fẹ ru wẹ. 2 million ni ọ wa ọ ghi ma nẹ gbe, wa nọ zẹ. Ọghe ẹgbẹ ne ọ ru owa, ọ ni wa. Emwa ne ọ lele uwa dee. Ẹ, wẹ wa le evbare kẹ iran. Abi ẹrriọ. Ọ ta nẹ, I na wan hẹ wa nọ. Wa ghi rẹn unu ẹvbo ne uwa kun. Vbe evba sẹ evba to vbe, ẹ wọ kpa, ku wẹ kevbe iyuẹ wa, ẹ, wẹ rre ẹvbo ebo, etuẹn rre ẹvbo ebo, wa ku ẹkugbe ya, wa miẹn ẹkpẹ. Wa. Epa ghe ne ma ta. Ẹghẹ ne de wẹ ta. Ovbi Ẹdo hẹ i. A dobọ miẹn wẹ igbunu ẹghẹ ne ọ khin vbe obọ ni ma mini wẹ, ilele Ẹdo na, ne ima rẹn rrọọ, ọ na rrọọ. Ọ ma rẹn, wẹ, epa la wo, wẹ ni tama, wa kha wẹ rhunmwuda ima wẹ, ẹghẹ ma vbe tẹmwẹ rre ẹvbo ebo rhunmwuda ọnii, a do kha wẹ nẹ, ne do pay million, million. It's never done. Evba eso rre ẹvbo ebo dọ ni nene winna. Wa ye wẹ ọmọ wa la ẹvbo ebo nẹ, for that simple reason, is a millionaire. Ẹ, ovbi mwẹ, erriọ ovbi mwẹ ghe do, ovbi mwẹ ghe nẹdẹ ni, interpreter amẹ ovbi mwẹ, and interpreter. Wa vbe ghe na, agbọn na ye na yan. A ma miẹn na, a helicopter. Kpẹn, kpẹn. Eya fe wa iwan na. So, ẹghẹ nẹdẹ ni, u te tapi, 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 ẹdẹ rrie. Na ye na yan, wa, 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 computer, eya fe iwan na, u bẹghe. So, vbe ya khẹ wẹ, emwi ya fẹ fu, fu rẹ nẹ. U ta wẹ, wẹ wọ kpa wẹ ya, wẹ ya, ku wẹ ku wẹ igho ni, wa fian egbe kere kere. A rhe ghi ma nẹ gbe. Ẹghẹ nẹdẹ nia, ẹghẹ nẹdẹ, ẹkun sẹ ọkpa dẹ, 5,000. Na ghi na, 30,000 ọkpa, ọkpa. Ọ vbe tie ọkpa. Ọ era ke ma ya rẹ, ọ do wẹ nẹdẹ na. Ọ na vbe ya he. Ọ gha. Ya, fini kọkpa. Gba vbene mẹ ya zọ ma vbiẹ wẹ, wa. Ọmọ. Wa mọ si gbọdọ rẹ. Izọ ka ẹgbẹ. I, ẹwẹ ne wa ta o. Ẹgbẹ na, a wa. A da mwẹ ka ẹgbẹ, ẹgbẹ na ye. A da wọn. I, u wa za wọn kọ mọ, ọ ka ẹgbẹ. Ye o ye. Wẹ da ma. U ma miẹn mwẹ so. Ọ i mu ebe, e passport ọghẹ, iran ma rrie airport. Ọ wẹ iran gbegbe a rrie. Ọ sẹ airport. Airport ọghẹ na wẹ, e photo na ọ wẹ. And e photo ọkọ te nọ. Ma na, ọ wẹ nọ ha. Ma na wẹ nọ ha. Ma wẹ nọ mọ yin, ma wẹ nọ rhie ọya. Igbe o, igbaba, ẹyeka. Ẹ i vbe ke imẹ. Mẹ sian sẹ. Isi ẹzẹ wa wa. Ẹ danmwẹ kue ẹgbẹe ne u ye na, ẹ danmwẹ kue ọyọ. Ne u na rre eke ne ọ ye nọ. Ẹ ya vbe kọ wẹ esọsi, ọ hẹn ne uwẹ bẹrriẹ na ẹgbẹe na. Uwẹ do ru iyori na. A wa, mẹ kue. E church gha rre mẹ fian. Vbene imẹ wa ye tẹn mwẹ, ọ i mẹ ne uwẹ gbe. Wẹ mẹ na ya mu. I ya mu, I will catch you. Ikpaka ne ọ wa guọghọ wẹ. Wa wẹ, e vbe bọzọ kherhe. Maybe na wẹ ẹgbera, ẹ ma vbe kasẹriọ. Emwi mẹ ye na. Emwi na i nọ su yọ ọmọ rẹ gua. Mẹ a tie. Ọmọ, wọ vbe ye. Emwi ne ọ gha ye na so. Vbene I ta idiot. Idiot. Wa wẹ. Baba, wa la ọ, ọ ghi ma ye nọ, wẹ ivbi uwa, ovbi uwa ye vbe nọ. Ọtẹn mwẹ, vbene iran tae ni, ẹ do obọ gberra ẹre, ne a do miẹn ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ uwẹ emwi ne a re na, ne erha miẹn na rhie ara. Ẹ ji iran ku. Ma ne emọ ni rre owa na, ma rẹn avbe ọkaẹgbẹ, avbe ikankan guan ne erha uwẹ ẹgbẹ na, ma na ji iran ro. Wa ko ya gua vbe 20 o, vbene uwa rhirhi vbe bu ẹre, wa de ne uwa wa gba. Ọna ka wa ma sẹ. Ne wa 50,000 ya ka wa ma sẹ. Eni ya mu ẹre otọ. Ọ wẹ ya da hia na. Ebe wa start to da wọ. Ikẹni gha, ibi ikẹni face to face for tenant. Ọni ya rhie igho rre. Ẹo, a ọni mẹ wa bọ, ọni wa pẹ nọ na. Ikpẹ tẹ ya ni igho ne egbe wa bọ. Ọ ma rhan mẹ rriọ, just work. Ọna ma rriọ, ọ gbọnọ wa ma sẹ. De do mu egbe oro ye evba evba. E tenant ne ọ ma rhie asamẹ, asamẹ vbe bu ẹre ni. A wa wa. That is Bible knowledge. Vbe te a rriọ ka ye. You know. Baba. Ano. Baba mẹ. Ọmọ ne ọmọ feti. Baba, vbene mẹ na wa wẹwẹ sẹ na na, wa la wẹ, wa ye obọ ọmwa tọ, wa mwẹ ọdọ owa, wa mwẹ ọdọ iyeke owa. Eke ne u khian gbe foundation yi, eke ne u a fi egbe oro yi, vbene u khian ya paint owa. Erriọ nọ, igho rrọọ ọdọ mwẹ. Ma ya rẹn vbe owa na wẹ, u mwẹ iwinna. A ma wu khian miẹn igho ne uwa ya ru emwi na ya fe vbe ota na. Uwa ya oke 2 million khian fi ẹre ọvbehe ne ọ do ya bọ owa. Ẹ i tọ kan mẹ o. Rhunmwuda ọmọ okhuo mẹ khin, ovbi ẹghẹ kherhe ban na, I la owa ọdọ. Ẹdẹ uwẹ, ẹdẹ ne a biẹ ọmọ okhuo, ẹdẹ ra zọzọ wẹ yin wẹ ra jẹ. Wa rẹn vberriọ. Ohẹn te vbene okpia, a yan okpa ẹkan wa tu mẹ vbe uwẹ na, baba. Ẹ o, wẹ fi 2 million ọmwa, unu wẹ khian ghi fian nọ te vbene okpia ni wẹ gha ghi wu. Baba, ena ya ma, baba gbere ivọ, emwi ne u ya fẹfẹ, ẹ ma baba. Wa wo wo, baba gbere ivọ. Rhunmwuda wẹ, ọ wẹ iji na ji egbe ovbi ogue, ọ sẹ egbe ọdafẹn. Ẹmwata sẹ baba. Abọ mu a? Huh? You dey craze? You dey mad? Ẹ ko bu mwẹ a dia. Baba, ẹmwata sẹ ma wẹ na. Okhuo na ya bugbe, ọ bugbe. Abọ, abọ, abọ. Efe, which level? Which level na? Huh? Mẹ level wẹ ye vbe ẹdẹ na. Ọna gere, I will see the level you are. Dọmọ sa. Iba, n la ọ, vbe ra vbe ọ ye ra vbe. Iwẹ ne u do yin nian, u la o. Gu mwẹ yin ọkagbẹ. Igho ne irẹn wa mu unu rhie 2 million naira. Ovbi igho kherhe, ọnii sa bọ owa. A dobọ miẹn wẹ ma vbe iye mwẹ rre udu ma rhie ima wẹ nene igho dollar te ima wa kọlọ emwi na. A vbe winna, vbene a vbe winna vbe edidian na, erha vbe winna vbe odọ. Emwa bun ne vbe winna vbe odọ. U lahọ. Ne ọ si ẹkọtọ, ọ kpọlọ gbe. Uwẹ sẹ, ọ ya gua mẹ a. Sokpan, uwẹ ya kpa vbe ẹghẹ ne I gha dee. Emwi hia wa rhie gba egbe ẹghẹ na. Emwi hia wa rhie gba egbe. Wẹ na ghe, wẹ na rrọọ vbe edian. U na ghe, u na gha khian 5 naira. Ẹghẹ na na 50 naira, ẹghẹ nọ. Ena ghe 50 naira, rẹn i te do miẹn. 150 naira, a ya. Emwi gha gbe, katekate, arriọba ne ọ rrọọ na. Emwi gha gbe obọ ẹre, igho ya bẹ, ọ gbe ya wa bẹrriẹ. Ẹ te de rhọkpa mwẹ, ọ tie, ọ wa tie, I do ghe ma. Eva, ọ ghi gbe o, ọ ma gbe o. Emwi ne imẹ ma rẹn ẹrọ, a dobọ miẹn wẹ ọkpẹ ni kpa owa, ọnii ma rhie ma wẹ emwi ne ọ sunu mwa na mẹ. Yọnọ. Vbe imẹ dee, baba, ọ ghi ne ẹmwata. 100,000 naira, ẹ mẹ rhie ye ẹkpo, ne a do ya ru burial. Ẹ, brother, vbe ighẹ ẹwe o, na biẹ kẹrẹ ẹwe vbe nika vbe ọghọghọ vbe ya. Vbene I vberriọ ye vbe ẹki, ke otọ a dee, erriọ ye ye rhọkpa ne ọ fi werriẹ rrọọ. Ne u la wowo. Wa si ẹkọtọ. Ọ ye vbe te ẹmwẹ na, baba. I si iwinna vbe ẹvbo ebo odọ ni. Uzọla eva, iran rhie emwi. Unu ikpẹdẹ na, a rhie tobọ vbe na. A ma rẹn eke na rhie, a ma rẹn eke na kẹgbe. Eni rre odọ ni rrọọ, eso wa rrọọ ne ọ bun, ne ọ gualọ iwinna ne ọ ma miẹn. Mẹ na vbe rhie na na nian, I vbe do ye obọ gbe ogbe ra vbe do miẹn mwẹ. N wa la wowo, baba. I wẹ ne u wu ẹre Ọkaegbe. Ọ ya mwẹ rre. Wẹ sẹ. U na wo na gu Ọkaegbe. Afianma rrọọ ni. I ya sẹtin wẹ. Sokpan ọkpa nọ ghi rrọọ. U ya do police. A da yọ police. E police a do du wẹ. U vbe da yọ police. Ọnii Yoruba tie ẹre gu dẹ. Dọna vbe a rhọkpa nẹ, mẹ, ọ gu mẹ vbe a tọn otọ. Ọ vbe a tọn. Epa, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, u duẹ gha vẹ mẹ. Ọ wẹ, ne imẹ rhie okhuo dẹ ne uwẹ, u ke ya gu Ọkaegbe guan. U wa vbe ru ẹre vbe odọ, afianma, u ma vbe ru ẹre vbe odọ, sokpan. Epa, we no try it. I tell you. I tell you. I rhie okhuo dẹ nuẹ. Ne uwa ya ru emwi ne ọ khẹke. Baba, wẹ ne I tama wẹ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne a rhie ne uwa sẹ. I gha zẹ khẹ wa ma na rre, mẹ ọ yan rinmwi, mẹ ọ ra wu. Ya vbe yan wẹ, emwi ne gberra mwẹ. Ah, ọnii wẹ, u sẹtin tama, u sẹtin rhunmwuda wẹ, erha ọ ka rriọ ghe ima ya fẹ nẹ. Vbe ọ na yọ ima ya fẹ nẹ, ọ i sẹ egbe nẹ wẹ, wa mu yọ. Ẹguagua, u sẹtin, ọ ye vberriọ, ya tama wẹ ogiasẹ. Ẹi, ogiasẹ ne ọ khuọkhua, a lẹ evba mwẹ, mẹ siẹn ọvbo mwẹ, wẹ ne I kha na mwẹ, ọ gha ye vberriọ. Uwẹ kevbe iwẹ, owẹ ne wa kẹ obọ. Owẹ ma rrie wa. Baba, owẹ ma rrie wa, mẹ. Owẹ. Wa họn rre. Wa họn rre. Danmwẹ guẹghe. Danmwẹ guẹghe ne u ghẹ do tọ kẹlẹ egbe ghe. Ma gele họn rre. I ra ta ma sẹ vberriọ wẹ, ọ gha ba gbe. I rhie iyan ye uwa rre mwa. Iyan hia rrie uwa rre, ke uwa kevbe iruẹ, ọ gha winhin nẹ vbe ọ ga nẹ, wa do rhie emwa. Ya da guẹghe, da guẹghe. I ghe obọ sọ. Erha gha fa mu mwẹ ẹghẹ ni oghe nọ. I gha miẹn ne I ta desi Sister Faith, I ghe ebe ne ọ wan ẹre khare. Pastor, wẹ sẹ. Ọmọ ọtẹn ọkpa ni wa ọnii nọ. Pastor, wẹ wa ya kpọnmwẹ ima ma vbe Sunday school wẹ, ọ ma khẹke wẹ ne ima to. Wẹ emwi na wẹ ima rhirhi sẹ, ima ta. Sokpan, kẹkẹ kẹkẹ rhirhi a ta ẹmwata vbe owa na, ugbẹn mwẹ miẹn vbọ, Pastor. Ugbẹn mwẹ iran gbe mwẹ re. Ẹmwata te ọ wa rhia, ọ gbe mwẹ o, ọ rhie iran. Odẹ ẹmwata ne u la ni, wa la khian ẹfe werriẹ. Ẹvbo hia i like ẹre, sokpan ẹghẹ a sẹ, a gha gualọ uwẹ wẹ Sister Faith ma rre emwa, ẹmwẹ ni gba ta. Ipadọmọ, afiangbe Osanobua rre ọsẹ. Okhian, Father. Ẹhẹn, Faith, vbọ ye? Ipadọmọ. Pastor ma. Pastor wa. Vbọ? Ọ kpọnmwẹ iran. Ọ kpọnmwẹ iran ma wẹ. Evba ni yo wẹ lele mẹ nẹ. Ude wẹ ya le. Baba ya le, u ni ka danmwẹ. Mẹ kede rre evba oya, kede evba ẹ Faith. Ẹ ma, da wẹ preach nẹ. Ẹ tẹ mwẹ. A fu ẹgbe o. Zẹ vbene I ta deba, odẹ ẹmwata ni, ọ wa lele khian, emwa ni to ghe, ni rhie arẹn Osanobua rrọọ. A, ẹ i miẹn erhẹn, ẹ ni buan na ya mu mẹ. Ẹdẹ a rrie ẹdẹ. Ah. Wa, wa, wa. Baba. U baba. U baba. Ẹro yọ avbe gboya. Baba, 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 ima wa mu mẹ a yo wa. Wa mu mẹ hia. Preach ma wo, ka wo, pastor. A wẹ, u wa le ya. Mọ mi na preach. Na wo do preach. A wẹ, ẹro mo, ọ mo wẹ ria. U ma, wa bu mẹ a yo wa. Ko mẹ a yo wa, do a mu ẹgbẹgbẹ wa. Go to preach ma. Ah, ẹro wẹ ya. A na mẹ wẹ se, ima mẹ la wẹ to preach nẹ. Eva ye, wo, ba, wẹ, eva, ima mẹ la. Ah, ẹro wẹ ya. Ah, ẹro wẹ dia. Ẹro wẹ ye. Ah, uwugbe. Uwugbe. Uwa le fẹfẹ, mọ mẹ wa wẹ yo. U te wa de. No, wa de, wa ba lele yo, yo ku da do ya. Wa ha ye school fo ne wa ma mu na, lele mu na, ru wa e. Ba wẹ, wa church wa yo, wa mu Bible wọ bọ. Wa bẹgi, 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 bẹgi. Bẹgi, bẹgi, na, bẹgi, bẹgi. Ọ kẹrẹ igho na rre unu nẹ, ne ọ levba ẹkpa nian. Bẹgi, bẹgi, ọ ye sa miẹn ne si na. Ekhue mu wẹ, wa wu na vbe. Evba sẹ wa, Osanobua tie uwa. I dey call you. Osanobua tie uwẹ nia. I say call you. A tobọ mẹ Osanobua vbe tie uwẹ nẹ. U yin Osanobua wẹ, Osanobua, imẹ ya do mu nẹ vbe agbọn. Ọ i tama wẹ. Wẹ ghẹ dọkhọmọ wẹ, wẹ a tie okhuo wẹ mẹ, mẹ ne sunu. Wa wẹ tie okhuo wẹ. Ekhue mu wẹ, ẹdẹgbe danmwẹ ghi la wa. Ẹrọ tie wẹ yin ra. Agbọgbọ a. U dey craze. Huh? U dey mad. Ta si ma mu ọriọ. U kpa nian. Osanobua ma ye okọ wẹ kọ. Ẹ ma ta ni. Orhiọn ne ọ wanrẹn, ne ọ vbe rhie orhiọn na ya lele odi yayi. I ma gualọ, esu mẹ vbe ghi mọ wa ẹre esu ma, father of devil. Osanobua ye okọ wẹ kọ wẹ. Esu mẹ hia, esu mẹ ra mọ biọ. Mọ esu mẹ i church. Ai mu mu ra. Wẹ kpa ni, ka bi ko. Wa wẹ. That is, egere na, egere na. Wẹ kpa ni. Ama. Odi yayi, a wa miẹn ukpe vbọ, a miẹn oyan na. Jesu, a ye ikpẹ. Oya ni, wa ni oya ni kpẹ. Wẹ kalọ, wẹ kalọ, jaghe. U kalọ, wa ni oya kpẹ. Baba. Ah, ẹ ma na fian nọ. Baba, I ma like emwi ne u na, I ma like emwi ne u na o. I ma na fian, I ma kalọ nọ. Baba na, ẹ wẹ ria nọ. A wa tọ wẹ. Baba na, Bible na, ọ ke ma hiẹn yọ kegbe. Ọ la wẹ. Ẹ la wa dia. Ẹ la wa dia. Ẹ la wa dia. Ẹ la wa dia. Ẹ la wa. Ẹ la wa. Ẹ i gha sẹ dia, ẹ i gha sẹ. Wẹ, ẹ i gha sẹ. Ye a dee. Ẹ gha la. Ẹ i gha sẹ dia. Ẹ wẹ dia. Ẹmwẹ wẹ, eba na, wa ye eba na, wa ya vbe ra nọ wa dan. Mẹ Osanobua ya nọ kpakpa, ẹ o. Hàn? Vbe te vbe wa khin. A te mẹ wẹ, mẹ ka gbe ya, Yoruba, emwi ne ọ lele khian, ẹ i mẹ tama uwẹ. 2 million, 2 million kẹkan. Ẹ tu wa rhie mẹ, ẹ tu ya mẹ ne a ru ne gbera, uwẹ hẹn, wa họn mẹ fian ẹvbo rẹ. Vbe khian fian ẹvbo rẹ? Erha uwẹ ye a? That reminds me, u gele wa yere. Na sunu ne ọ kpe sunu na na. Wa yere. Erha gele gie mwẹ oguẹ ni khama. Emwi na mẹ erha na sunu. A sunu ne ọ kpe sunu na. Emwi na mẹ erha gie mwẹ oguẹ. Ovbi ẹre ye ẹbọ fian wa. Ọ fere fere, fere fere ya mẹ. Ọ ghi rẹn ọtẹn mwẹ, ma ye wẹ mẹ wo. Vbọ si ẹre, ọ wẹ ghẹ emwi ma ru emwi ne egbe rẹn, ne I kẹ wa wẹ ne wa na ru emwi ne egbe rẹn, mẹ viẹ wa vbe to wan, ọ fere, ọ fere, ọ fere. Vbene ma sẹ, ma sẹ, uwẹ to ma be okoro anybody, ọ vbe rre area. Ọ wa rre ẹbọ fian wa, ọ ye rre ba. Vbọ si ẹre, emwi ne a ya ru egbe ra nian, na fi, ọ fi, a fi ọ fi ko a khian. Anybody ko la ni na ko rre, wa vbe rre, wa rre, wa suffer ẹre. Erha a wẹ ya, erha wa rre agbọn wa wẹ na, ma wẹ ma re, ma wẹ ma vbe, ma wẹ ivbi ẹre. Wa rẹn wẹ o. Epa, ma ye understand na. 2 million naira, ọ vbe igho kherhe. Ẹhẹn. The fact that, okay, fine. Wẹ maybe rre ẹvbo ebo. Ẹhẹn. Ọ ma mean wẹ maybe te nene igho te wa kọlọ ẹvbo do ni. Ẹhẹn. Evba sọrọ nọ Nigeria, ma nọ ma sẹ ma rre ẹvbo ebo. Ẹhẹn. Ukpẹn sẹ, some of us, ukpẹn sẹ 7 months. Ẹhẹn. Uki, iyan. Ẹhẹn. Ukpẹn sẹ, ma mi winna. Vbe kere na miẹn ugbẹn so wẹ, evbare vbe odọ ni, ugbẹn so is more, almost free. A gha ke ma mu evbare gie mwẹ so ẹvbo odọ. Ne uwa la wowo, ọ ghi ye do nọ ne ima rẹn rrọọ, na wẹ vbene ọ khẹke. Ẹ ya wẹ obọ ya fi viẹ mẹ. Ibe ba gu mẹ, ọ khin ya wẹ ọ lọ. Mẹ wo, wẹ 2 million, 2 million wẹ a ya mẹ. 2 million mẹ. Wẹ a ya mẹ. Ẹ hẹ ẹvbo ne gberra. Emwi da gbe, u mwẹ igho. You got the money. U mwẹ igho ni. You owe money. Mọ ne uwẹ emwi ne gberra. Eh? Okay, u mwẹ igho, u mwẹ igho, mẹ te wẹ otọ, owẹ ne, ẹ wẹ mwẹ igho na. U mwẹ igho. Ye, u mwẹ igho, mẹ te wẹ otọ rẹ, ọ de vbe ama kpa. U mwẹ igho, u mwẹ igho, mẹ te wẹ emọ ya fẹ ni vbe ẹbe ne ọjọ te ne ọ rhie awa ne ọ ru uwa na. Ile ya fẹ a rre, a rre. Ẹ tu mwẹ igho, mẹ te wẹ, ọtuẹn ni kherhe vbe kẹ na ya. A ru ne gberra ni, u gha vbe mu ekpa. Wa vbe wẹ igho, vbe emwi na da ekene gberra hẹ, a ni rhie igho ne uwẹ ya kpa rre vbe ebo. Ọ ghi fi ya nia, mu igho rre nia, ne da ya ru ne gberra nia, uwẹ rre ugbain. Erha emwi do wẹ a? Epa. Na so the thing dey pain you. Emwi da gbe. Epa, lahọ. Mẹ ma ni mẹ do a bu wẹ gba gba, mẹ do a ka vbe rhie emọ na, rhie emọ na. La wowo. Gie a wẹ vbene I lele khare. Unu ẹvbo ne ọ khin o, I gha sa. Mẹ vbe miẹn ekẹn na vbe de melu melu, ẹmila ya wẹ burial. Ọmọ sẹ mwẹ ọkpa nẹ ne I ye wu, Ọmọ kẹ obo rre, ẹdọkpa ma eva rre. Iran wa wẹ vbe na kpọnna nia. Igho ne ovbi ẹre lo ne ọ ya dele emwi hia na wẹ ne ọ ya, ọ ma sẹ 100,000. A uwẹ sọ ra? Uwẹ vbe ọdiọkpa nọ a? Uwẹ vbe ọdiọkpa nọ a? Uwẹ khẹ yere ya gia. Mẹ, ebe na gha ma wa wẹ, ẹgo vbe avbe ẹgbẹ. Te erha ni, ọ hẹ vbe loko ne bode, ọ ye wẹrẹ. Ẹ te, otọ vbe suẹn, ọ ye wẹrẹ, wẹ, ehẹn wẹ, emọ ghe wẹ, wẹ sa yọ nian. Wẹ vbe na, ẹ yẹ vbe talọ. Ẹ, igho na 2 million, 2 million ọkpa, 2 million ọkpa. Ẹ, ivbi ne gberra, wẹ na do wa. Ya kha. Erha mẹ, ọmọ mẹ, ẹre na ya wa sunu da. A tie erha mwẹ wa ye, ovbi ọrọre ka egbe. Wa ye, enian onian ni gbe egbe ma na na. A wa ya kpọlọ. Ewo! Hey! Ewu! That one, eh? Ọ sunu nẹ, the thing don happen. E don ṣẹlẹ. Ọ sunu nẹ. Ọ sunu yi. Iya! Wọ khin yi, sẹ vbe ẹghẹ ne I ye, a, mọ sẹ ye wẹ gbe a. Sẹ vbe ẹghẹ ne imẹ ye. Ha? Emwi ne uwẹ na, ọ sẹ obọ sẹ obọ nẹ. Iwọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Ọ sunu na. Ẹhẹn! Emwa mẹ na bu uwẹ a de zẹ ohanmwẹ ne uwa, ohanmwẹ ne uwa na wo. Igho mẹ, wẹ ma sa si ye mẹ, ne I ye mu ye, ne I ya mu ye ye kene ọ ye mẹ. Ọ ji ye mẹ, ne ọ te mẹ, ne imẹ ke ma kpa rrie. Hospital mẹ ke na gba ọghẹ. Ohanmwẹ ne uwa ne igho mẹ mọ. Uwẹ lalẹ vbe uwu ekuẹ. Wẹ, ẹrọ vbe a rre, wa rre igho nian mọ, wa rre igho nian mọ. Ọmọ na nia, iye mwẹ wu nẹ, ọkpa, dọda. Iye mwẹ wu nẹ, ọna wẹ gualọ. Enu wẹ gualọ wẹ miẹn ọnrẹn nẹ, sokpan I khian sẹ obọ fo, a wa wua. Da wẹ, wẹ, na miẹn na wẹ, iye mwẹ a wu na dẹ, u do mu egbe sẹlẹkẹ, u do a ọvbokhan vbe nọ dọ, okuku do mu kuku mu. Mẹ i ye ẹvbo ọkpa, ma wẹ ma ye ẹvbo ọkpa, ma wa gabu gabu lele lẹkẹ. A wa wua, ẹ sunu, you lie o, you lie. A wa, iye gha wu. Kuku wẹ mu, mẹ vbe mu kuku mu lele. Ọ ghi mẹ wẹ la wa mu kuku mu wa wa. Ika. Ẹyin mi nẹ hun ju ọgọ. Your father. Enemy will see for baba your mama head. Your father. Ẹ ma miẹn sẹkẹ nian do, my brother. Osagie, inegbe vbe wa ọnii iran yi lele do ya khian na, 2 million naira. Wẹ ghẹ rhie 2 million naira na ne iran. Ọnii rhie ma wẹ iran khian tobọ iran mu canopy, izẹ, I mu musician, wẹ burial ne uwẹ a. Wẹ i te vbe ọmọmọ. Emwi na wẹ ne imẹ rhie 2 million naira rre ba. Ọkọkọ na ya hẹn yi, ẹwe na gbe ye, inu ẹkun dede ba, avbe iso tọn vbene ikẹmwẹ iran ne ọ wa khẹke. A ya wa calculate iran wẹ imẹ rhie 2 million naira rre ba. Mẹ ọ vbe de ka mu canopy wẹ mu musician, everything ne ọ concern, a invite emwa. Ọghe mẹ ye ni. Na wa wẹ na ya ru burial avbe ẹwe vbene ikẹre, ẹ ya khian miẹn 2 million dede ba, ka over. Ẹgbẹ ne vbiẹ wẹ. Hello, my brother. Osagie. Ọmọ Osanobua wẹ erha ma ye okhuo eva. Inegbe vbe wa ru yanghan yanghan nẹ, iran wa sẹ ẹzọ ne uwa. Iran do khama wẹ wẹ, edu uwa ma settle nẹ, wẹ mwẹ te wẹ burial. Owa ne erha wa mwẹ, iran ya khian iran, iran ya wo oghe ne egbe iran. Iran sẹ ẹzọ ne uwa, avbe ẹgbẹ ni nẹ, ma miẹn ne iran wa ru yanghan yanghan, ne iran wa lo wẹ akate. Ọ i kọla vbe ọtẹn mwẹ vbe ẹvbo ebo, so, ọ yan ka guan. 2 million naira ya guan. I ma rhie nian rhunmwuda, ọ wẹ, do wẹ na mwẹ uvun iran mwẹ la o. Kevbe wẹ, ẹrinmwi koko ma ẹrinmwi koko ma. Because wẹ a do mu kpa mu gbe nẹ ghe. Ma ne emwa na gbọn na wa mu ẹrinmwi koko da. Iran wa ta ẹmwẹ ọkpa, azẹ khin, iran wa ta ẹmwẹ ọkpa, oso khin, ẹ ya threaten mwẹ. So, vbene I wẹ yan otọ rre, a kẹkẹ wẹ mwẹ wẹ, iwinna ẹre okhuo, vbene I ka tama ẹre wẹ, by next 2 weeks, abi next week, ẹ miẹn a resume. So, vbene I ka kẹkẹ wa wẹ otọ rre, na do miẹn wẹ, na i ya disturb mwẹ ba. Ẹ wa wẹ na, wẹ tẹmwẹ ne kere na, gele, ni si ni, si Africa ni. Wẹ, Osagie, enu rhirhi vbe khian. Wẹ, ọ musician kpa nọ, ọ sẹ, mẹ a miẹn, mẹ a wẹ, mẹ a wẹ gbẹrẹ na, so, ma miẹn na settle. So that we get My brother, ọyọ wa vbe sẹ. Wẹ mwẹ o, ọtẹn mwẹ, ẹ a ye na. Ẹre ya sunu o. Ya mu imọto a rre nẹ. Mu imọto a rre nẹ, a rre nẹ, ọ ma sunu, ọ sunu nẹ. Ẹvbo rre a ye, I khian vbe ka ẹre ya, ya rre wa sunu, ya rre wa wẹ. Sokpan, Unika, ọtẹn mwẹ nọkpa rre ọmwa ghẹ Rosage, Unika wọ ni nẹ. Wẹ, Ẹdo ma fi na nọ koko. Ẹ o, ọ ni dia o. Wa mi mọ ka gbe ya ẹ. Unika mọ ka bọ ya ẹ nẹ. Ẹ, wa sotọ zẹ, ke fi sọ ye, ye vbe ye kuẹrẹ mẹ. Wa ne gbe ye mẹ, wa vbe do rhie evbare kuẹrẹ. Ẹ ma ta nọ nẹ, ẹ wa ni khian ọtẹn mwẹ. Ọ, ye bo. Wẹ yi ima nọ ya wa na. Iyuẹ kha. Okhuo ne ọ biẹ ọmọ vbene uwẹ ye, ẹ i re emwi sabọ. No be lie. You wan tell me? Ọtẹn mwẹ Imudia. A vbe lele ilele ọghe ẹgbẹ, ukun rẹn ghi mọ ọka ẹgbẹ. Mọ khian mọ ọka ẹgbẹ, I. Ẹ wa ta nọ o, ghe gbọ, ghe gbọ, ọ gia ne wẹ ghe rriọ. Ọtẹn mwẹ, na we we o, you pity me o, that day o. Ẹ bọ sẹ ni khian na pity. You pity me o. Ẹ sa ghe kpọnma khin. Ọ ni khian na khuẹrhẹ. Ọ khuẹrhẹ. Osanobua. Ẹ o, Imudia. Uwẹ ne I khama ruẹ. Vbene uwẹ vbe enogie unu wa ya lighi ẹvbo na wa, mẹ wa mu egbe ne iran deba wa vbe lighi ẹvbo. Ma gua. Wa. Ikuẹdo ne ima wa kuko tua ne ima do wan vba, deghẹ ima vbe yi ima ru. Wa na miẹn wẹ, wa na fi ẹvbo rriẹ. Ikuẹdo ọ vbe, ọ wa ghi mu rhie ẹdo ne uwa ya ku. Ọ gbedu, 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 gbedu. A ghi rẹn nẹ. Ikuẹdo rẹn nẹ, na ko zẹ owẹ yi, a ko zẹ owẹ yi, wa wẹ ghi ọre. Ukpogieva. Ọ wẹ uwa miẹn Osagie vbe tie 2 million naira. Rhunmwuda uwa mọ ka gbe ra. A vbe ye 2 million ya ro emwi vbe Ẹdo a. Wẹ khama wẹ. Ọ ghe uwẹ, orinmwi na na wa na ghi 6 million a miẹn uwa. 6 million ẹ miẹn a miẹn uwa. Wa ya ru. A ya ru emwi na. Ija. A ya ru emwi. Ẹ o, ẹgbẹe ne imẹ vbe gu imẹ, ọkpa eva hia. Ija. E family ruẹ, vbe ọ ghi yuẹ ni ne imẹ ye khin ni, ẹ dẹ do ma ya. Ẹ do ma ya khin nian. Vbene uwa na lighi Ẹdo na wa, a wa lighi wa, wa wa guan gberra na, I wa ya kie 15 million naira. Wa wa guan gberra na, I ya kie 15 million naira. Wa, ẹgbẹe wa khama rẹ, vberriọ, iyuẹ, ọ wa rre moto, ọ kẹkẹ wa. My mother. Wẹ ma ghi take time nian. Iyuẹ, ivbi esuku iran ya ru emwi ne ebo tie experiment. A ghi mu ẹre otọ, ọ wa levba wu. Wa, 15 million, ẹ nọ. Wa mu egbe do khama mwẹ. Wa. Awa, it can never happen. It can't happen. Na ka mu ẹwẹ mọ yan kpakpo ra ẹvbo na. Mọ akaka si aka. Ikpakpo ra gbua. Ire wa vbe ya ọka gbe ya iye. Ẹni bere. Ta wo ẹni, wa wẹ ọsẹ vbọ mwẹ. Ọsẹ vbọ mwẹ. Igbo vbene ọ ya kpakpa, vbene ọ ya gbẹn kpa. Igbo vbene ka mẹ wẹ, igbo vbene wa rre igbo ya ha mẹ iran wẹ, ke ma do dia na. Ọ ya do tu wẹ, ma wẹ, no, mẹ na ghe, no, wẹ, no, wẹ, dia obọ o. Ovbi ebo ni, ma trust ẹ, ne ya kpeke ne ima bọ. Ọ ru vbe azọ wan ya ti mẹ ba. Ẹhẹn. Ina wẹ wẹ ghe, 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 tọ. Emwi kherhe. Ẹmwẹ kherhe, a vbe mu ọkpa uwẹ, wa mu otọ. Mu ne ọ do da yi, uwẹ wu mọ yi. Ọka ẹgbẹ. Erriọ nọ. Mẹ ghi sẹ odọ, I na tama ẹn nọ, gie ne ya ye. I na gu ẹguọn, na gu ẹguọn, gu ẹguọn. Egbe hia fẹ iran deba ima. Ẹmwata. Egbe hia fẹ. I na wa gu ẹguọn, sa yọ wẹ, vbe ma kha rẹ. Emwi iran ghi tama imẹ, ne ọ ghi gie ọghe ne imẹ, ẹ na. Ọvbokhan gha si ima obọ, ne ima vbe fian ọghe iran rhie khian. Ẹmwata. Erriọ kpata. Ọni wo ni gbe odọ ni. Ija. Erriọ kpata zẹ. Ovbi ebo a fa. Eke ne ọ obọ rere imẹ sẹ vbọ ẹgbẹ. Ne ọ wa ka gbọ ma nian. Ọni nian ẹdẹ ghodẹ. Ogolo na rua ọni. Ne ọ wu ma sẹ ọni. Ovbi ebo ni. Ovbi ebo ni. Ọ ma nọ ye. You never know anything, you never know anything at all. If you no fit do, if you no do for yourself, if you no pity yourself, if you no do well, I go fuck her up. Wẹ fuck her, me wa fuck her down. Ewu mi a fuck her up. Me fuck her down. That's all. Flashing. Papa, papa. Oh, me, me. Mọsusi rrie owa, rrie owa. Mọsusi rrie owa, rrie owa o. Mọsusi rrie owa, rrie owa nẹ. Ọ ghe na ghi miẹn ẹdẹ ye owọ re. Adeghẹ ẹmwata nọ tama mwẹ. Adeghẹ oghe nọ tama mwẹ o. Ẹmwata nọ, u khama mwẹ. Ena ghi miẹn ẹdẹ ye owọ re. Okpia ni ma. Eto rre agbọn nia, ọ do ghe okotọ ne ovbi ẹre mu rre. Ọ gha rhunmwuda ọ gha hẹrhẹ hẹrhẹ. Hẹn? Ẹ ma, u gbele ọdako. Ọgẹ ọdako. Dede imẹ miẹn uwu, ugbẹn ne iran gbe ẹre ọna. Ẹ, epa. Mẹ vbe ma. Ma wẹ avbe ọtẹn mwẹ ni rre o. Kẹkẹ vbe Alagbodi. Ẹ, ma zọ yo, igho ne uwa kpannọ kẹ nian. Ọni ghẹ bọ. Ẹ, ọta kpa yo ni, oni nọ wa re. Ma gha rhie igho ni ne uwa. E date ne ima ru ne ima fi sẹ the burial ye. Ọkhọ ne ọ gha khua khuẹ na, ya i wa rhie obọ yọ. Ọ ghi sẹ. Ọ kẹ. Ọ ghi sẹ. Ekiẹkiẹ nọ. Eke ne ọ rhie igho na wẹ re. Wẹ na rhie igho ni rre nẹ. Vbene ọ rhirhi khọn wẹ, wẹ mu ẹdẹ yọ. U gha wẹ vbe ẹvbo na, u gha ya wẹ vbe ẹvbo ebo, u rhie otọ ẹgbo, u rhie otọ ẹyo, ma ya wẹ o. Ẹgbẹ fo bọ ẹre nuẹn. Ẹmwata nọ. Ẹrriọ. Ẹmwata nọ. So, ọmọ ya hẹ yo du, rhunmwuda wẹ, ọmọ gha wu otọ, a mu ẹre yi. Ẹ, check it out. Wa ta, ovbi Ebasan ya mu nọ. Ẹ o. Mọ ka gbe ẹvbo na, a te di mu vberriọ. Ebasan. Mu igho na die, a rhie Ebasan, ovbi Ebasan. Ebe na, ovbi ebe na. Ẹmwẹ ne ọ si ra mwẹ esi. Epa, wẹ koko wa understand. 2 million naira kpọlọ, ẹ, ovbi igho kere ne a wa mu ye kuti wa viọ viẹ rre vbe. E check na nọ ya, ikpọ ne eva ni rhie nọ, ọtẹn mwẹ ne gele wa rre. Vbe wẹ ma na miẹn igho, a ma fi sẹ burial date. Ẹ, deni ni a gbe yọ. Ai mọ ka gbe. Mẹ yọ, imudia, odọ agbọn rrie. Ẹ o, mẹ ọ wa gie ọhun. Inu ọ gha ta iye ne egbe mẹ yọ vbe egbe, ọre eni mwẹ, wẹ gbọn yọ, mọ mobọ ye uhunmwu ne ọ kha egbe na. A rriọ. Wẹ, nọ wa, wa dọmọ. Mẹ wa gie uhunmwu, wa ma ye rre, wa khian de kankan, wa khian de evbi ya mo wa gie uhunmwu. Ọ i sẹ gbe igho na, wa na wu, wa yi ti mẹ yọ. Ẹ? Ọ lọ, ẹ mọ khian ka shẹ rre. Ọ lọ, ovbi amẹ mi nẹ. Ẹ vbe kankan ta na. Ovbi okhuo. Ọwọ ọghan na nẹ. Mẹ ni mẹ yọ, mọ ọdún gbogbo. Ima ọnọ ka egbe vbe a ye owẹ gbogbo, ya mudia ye fian. Mẹ zẹ ukpokpo ba ẹvbo. Akugbe, iye avbe otọ, ẹgia fi wẹ yẹ. Ẹ ma ta vbe dia ta nẹ, mẹ ma de gie iran ru nian. Uhunmwu na mu otọ wa khian, ọgbọn ka igho nẹ. Mẹ ma gie uwa ru nian, mẹ ọ ya mu igho nẹ, mẹ yọ. Odo agbọn rre, mẹ yọ. Ọkpa, that's correct. Ẹ fún wa mú àwọn ẹgbẹ́. Ovbi epa. Oyo o. Ovbi epa o. Pare. Ẹ baba wo. Dọma. Iye ye gbere ẹ wudọ. Ikpia. Sake, dọmọ sa. Ẹmwata nọ wẹ a wẹ ne u ya wẹ million, million naira, a ke miẹn wẹ. Madam Musa, ẹ i ma ye kẹ nian dee. Erha mwẹ ye egbe, ọtẹn mwẹ ne kherhe wẹ, I gha di igue, iran do tama erha, erha, zẹ vbe ọkagbọ vbe ẹbọ. Wẹ epa Imudia, ọ khian mu ọkagbẹ ya erha. Kevbe kevbe ne ọ rhirhi a tama ima, ne ima rrie obọ yọ. Nene emwi igho, ẹ i ma gbe ogbere kẹ nian dee. Ebe ne iran ya collect nene million million, ẹ i rhie nẹ eva. Imudia, ekhue egbe uwa kakabọ mu mwẹ, eye ekhue ruẹ vbe mu mwẹ. Dede ne a i ke suẹn vbe a ye million million naira rre ọmwa vbe ẹgbẹ na, ọ gbe ra dẹ ẹvbo ọkpa, ra dẹ ẹvbo eva. A ma ru emwi nẹ. Ẹ? Wẹ ne imẹ wa mu, wẹ na, Akugbe, ne ọ wa fiofio vbene a fi otọ ni ghọghọ gbe na, eghe uwẹ, ọ fi te wẹ. Iye vbe otọ ne ọ wa rrọọ tẹlẹtẹlẹ wa dee, wa ma fi ya wẹ ye ẹmwẹ. A wẹ iye do yeke, a ma ẹvbo kua na, ọ wa rrọọ. Ọ gha ye, a wa fi uwa. A i wa fi uwa, a fi arẹ kua ba, a oja ne ọ khẹke, a wa rhie uwa esẹlẹkẹ, rhunmwuda, wa i ma ye ye, a ma kẹ wa lẹ tore ye ye. Ẹghẹ gie mu ne ọkpa na tama, ọ wa gha ghi miẹn wẹ ẹmwata ẹre nọ, wẹ uwẹ na do mu million million naira ke ọmwa vbe ẹgbẹ na, ọ wa gele miẹn wẹ ẹmwata ẹre nọ, ẹgbẹ na mu aburo kpiyan. A i ke miẹn kpiyan ni gba. O, i ro emwi ma ghi rrie vbe ẹgbẹ na o. Ugie ọmwẹ ma ghi do vbọ o, ra ọvbokhan fi wẹ ye ohan. Ẹ tuẹ ma ẹgbẹ na, ẹ ghi fi wẹ la evba, kọmwakọmwa ẹ ghi fi wẹ la evba. Wẹ ghi kha ẹre. Kpiyan gha ghi gba nẹ, ẹghẹ na ghi sẹ nẹ, ne okhian werriegbe ya dee nẹ, ma gha ghi ru emwi nuẹn, I ma dẹlẹ rre, a i ke miẹn wẹ ma rhie owẹ ba mọ. Akugbe, wẹ vbe rre ne usun? Ao, mẹ ka gbe owa, mẹ. Inu wa ta, wẹ vbe rre ne uwa? Uhunmwu wẹ bu eni wẹn mẹ mu obọ lele khian, levba sẹ evba, erha imẹ ye vbe rre agbọn. Iran mobọ gie mwẹ uhunmwu, ọ ya mwẹ rre emwa. A rẹn erriọ ọre ọ ka gbe. Wẹ sẹ te, wẹ vbe ya kha ẹmwẹ iran rrọọ nia, ọkpa, emwi ya fe bikọ egbe na nia. Yọ vbe ne ọmọ ọkpa kẹn vbe gha na, ebi yọ vbe ne ọ gu mwẹ na. Vbọ si egbe vberriọ? A vbe miẹn egbe vberriọ? Vbọ si ọnii? Vbọ si egbe vberriọ? Wa enẹ ẹre uyi na gie na. Uyi ne ọ te mu irẹn, ọ ghi te mu irẹn. Wẹ vbo, ọ ghi vbe ọ. Adeghẹ u na ghi mu egbe nẹ, wa ya ru iro ne ọ ghi ra, u gha di, wa di wẹ, a kha vba wẹ, a ya rọ wa. Ya ru emwi kha, La imọto ne u kpa sa vbe ọrria na re.